Meic kaguayna ta mi tuang channel khou riulou da re. Asai August tarik 12 kum 2026. The Gaanphiu Mail, Tamenglong local newspaper king nsam da khou. Imphal, August tarik 11. Chief Minister Yumnam Khemchand Singh rui zayna Manipur Cabinet Meeting, Civil Secretariat, Mantripukhri khou August tarik 11 Tuesday khou dungkanmei khou tei state tuang healthcare, sports infrastructure, transport penalties, media welfare khatni administrative le legislative matters kazauhna points 12 agenda approve sw kan the. State administration rui September tarik 2 kum 2026 khou 12 Manipur Legislative Assembly tuang 8th session dungc dat khang Governor of Manipur ta tina summon tisw dat khang latding laa kan the. Cabinet rui State Run Medical College, Senapati District khou kasiamh thau khang nunahlou kan the. Medical College tei state tuang kakun khou healthcare gaps naimei hei zauc gut khang tamhmei swna propose sw kan tuang e. Kumna mi tuang medical college khou hei 100 MBBS students capacity nai puni twna sa kan e. Mi hei rui Senapati District Hospital khou ntaw nai bammei infrastructure guay hei upgrades peyna kha sw puni the. Kumna mi ta medical college function sw nimei tuang regulatory requirements tei tang khang sw puni twna sa kan e. Cabinet meeting khou tei Asian Games khatni Commonwealth Games khou palup tatmei sports person nunc khang cash incentives revise sw khang nuna kan the. Mi khou tei Commonwealth Games medalist gold laa guangmei khang dangka lak 20, silver khang dangka lak 11 khatni bronze laa guangmei khang dangka lak 10 reward tii khang nuna kan the. Kumna games khang qualify swna palup tatmei nunc khang participation grant lak 4 hei tii khang approve sw kan the. Revised incentive framework hei asei kum kum 2026 Commonwealth Games Glasgow khou palup tatmei nunc khang apply sw puni the twna sa kan e. Cabinet rui Sushila Devi ta post kathanc kasiamhloumei Deputy Superintendent of Police khou promotion tiku khang nuna kan e. Olympian khatni Arjuna Awardee K Chinglensana Singh ta rui Youth Affairs and Sports Department bang khou Deputy Director khou tikulou khang nuna kan e. Cabinet rui Bishnupur khou All Bishnupur District Working Journalist khang Press Club Office Building taanv thau khang land allotment approve sw kan e. Imphal, August tarik 11. Manipur khou lo tuanna taanv sw bammei Socialist Revolutionary Party nummei phuam rui August tarik 15 kum 2026 nung Independence Day ngai nimei ta boycott swna khwang 12 general strike kau pat kan the. SOREPA tuang Publicity and Organisation Secretary MC Yaiphaba rui statement tii pat kanmei theilayna shutdown tei August tarik 15 lauthuan khwang 5 khou rui tingzin khwang 5 nganv tat kei bam puni twna sa kan e. Imphal, August tarik 11. Inner Manipur Member of Parliament Angomcha Bimol Akoijam rui August tarik 11 khou Kuki Militants Organisation le sign sw kanmei Suspension of Operations Agreement hei Lok Sabha tuang rule 377 bang khou review sw dat khang zaenghuay kan the. Union Government rui Suspension of Operation bound groups tuang pact tei review sw dat lana signatory groups nunc rui extortion hamhmei thei unlawful activities khou kazauh bammei thei Suspension of Operation Agreement hei nthaklou khang zaenghuay kan e. Akoijam rui formal notice tei August tarik 7 khou submit swna highway khou extortion tat kei bammei nunc tei Suspension of Operation bound groups nunc ni kumna kaniw criminal activities kadai swna Liangmei Naga ganv charuk ta nim tat lana swluai kanmei khou tei kazauh kan tuang e twna sa kan e. MP rui Union Ministry of Home Affairs khou agreement tuang compliance zauhan dat lana tanmei action laalou khang demand sw kan e. Kumna Suspension of Operation Agreement pact tei tuan bam khwan e thei agreement tei nganvlou khang demand sw kan e. Imphal, August tarik 11. Indo-Myanmar border khou ramrei tii kalai khang kandih kanei rui kaphian bammei lungc khou Khengzang le Molcham Village, Chandel District khou protest rally tat kei kan the. Protest tei border area khou lungc bammei Kuki chief nunc rui lang kan tuang e. Mi tei boundary pillars 65 khou rui 68 kak khou lungc bammei nam nunc rui e. Protest tat kei bammei nunc tei rui kaniw tuang ram kakiak khatna sini surrender sw lak ge twna sa kan e. Protest tat kei bammei nunc theilayna Ministry of Home Affairs rui border demarcation process hei bu thumh lungc khou luai khang tithay kan tuang e. Mi tuang proposed exercise khou tei Khenjoi Sector, Chandel District khou naimei boundary markers hei kabam kalai khang kazauh kan tuang e. Ramrei kalai nimei khou tei Molcham khou border pillar number 65, Zangoland khou BP number 66, Khumkot khou BP number 67 khatni Joldam khou BP number 68 hei kazauh bam e. Imphal, August tarik 11. Kuki Inpi Manipur rui state tuang authorities nunc khou ntaw tatkei bammei electoral rolls tuang special intensive revision hei kaganv zay kasuan patlou khang zaenghuay kan the. SIR ganv zay kasuanlou khang sa kanmei tei internally displaced person nunc rui kaniw tuang kage naimei documents nunc verification khang chamdanv khang kaganv asa kage naimei zaeng rui e twna sa kan e. KIM rui Manipur Governor khatni Chief Electoral Officer khou memorandum tii kanmei khou IDPs ching mbu rui kage naimei documents amaan ngamna kading khou SIR hei sw nthuih ngam makna bam e twna sa kan e. Documents nthuihna makmei rui kaling khatni eligible voters nunc electoral roll khou rui laganv punimei khang ta lungh gaymei ndauh kan e. KIM theilayna birth certificates verification khang laa nimei hei dangka 300 khou rui 600 nganv kaina laa bam the khatni birth certificates laa nimei mansei gay tiimei rui kaganv chana laatow ngam makna bam the twna sa kan e. Gas cham, asai August tarik 12 kum 2026 khou tarik 20 khou rui 24 June kum 2026 nganv khou gas booking swloumei serial number 5669 khou rui serial number 6036 nganv khang nzan dat puni. Tamenglong tingnai luan, Pokphabu tarik 11 kum 2026, lauchuan tingrey nai e, kalaan muang nai e, tingzin neih nai e, zingbangc muang nai e. Pokphabu tarik 12 kum 2026, lauchuan kalaan neih nai e, tingzin muang nai e, zingbangc tingrey nai e. Meic kaguayna kingchuina kingloumei khang ta thuanc kumei ndauh e. Asai khang thu cham hei khou rui ngalou the. Nthuan khwang ruh makhai keimei ganv rui king nchamh dalou kho. Thuanc ku the.